Bishop Sheldon yahayo okwaboroko obu yabaryo mu rutaya yorwe omu busaba dikono obu erizoba mukamari n'umwana wawe ugu mukamari omukoro gwatandika no kutaho emikono abantu baruhika bina ogwakorerwa aha kibuga kikuru ekyekanisa ya St Andrews Nombe kama abwizobere kuru eryabariri ari Nombe twasima Ruhanga bo kuba oburiso obu bukoraje munonga ebyentasiya nibakoraje buri kwezi omumate haruga miliyoni emwe kandi binena nobwerufu nari bine omushana omuriye bariyo bakora kandi ekyo ntukisimira munonga. Reverenda mwine kizinduka Dennis Sabadikon wa Nombe akidikonare yashaba abakristayo kwesiga mukama omuruburi kimwe ekibarabe no bakora tekaho umukono no kuhamya abakristayo bitu kandi babarinje munonga abantu binje bajunwa kusima mukama munonga abo abantu kwicaraza Yesu abantu bakujunwa esinete bekana kusima n'umureberezi witu kandi aburirenje munonga kandi tushaba abantu bona kwirinda indwara y'Ebola ibibi kandi twatutira umujazi kureba ngo abantu bitubona bije gushoma safe atanye n'abitwara umuco kusima Ruhanga abo abakristayo bitu kwatanisa kakuza tukakurakoranisa ubu Sabadikon witu na Nombe parish. Reverend Apollo Tugume chaplain wa Bishop kandi wabo muburuzo mukuru yashaba abakristayo okureka kugerra no winazi ngo bekwase mukama Ruhanga wagiye hari Yesu ukagateka ahakuramya barahanga abandi ukarga Ruhanga wawe obushoboruzi bwona notobera mu nsomo agamba kigambo cy'amasomero agarukiba exam mucuma watiyo mu ba exam natsi yafeta telekoka yewe nitegateka kwiba exam nechi kibunonga gasha kwa Evans Taremwa.